Azul fell-awen, ṣaḥitu. Atan d lawan ukermus. Uɣal-d a Rabaḥ, uɣal-d. Uɣal-d a Rabaḥ, ay. Yak akka. Lmuhim, ad ken-d-iniɣ, ay, asma teččem akermus, ay, teččem xemsa niɣ rebɛa, ay. Ur tettezzit deffir-s. Parce que kan ad teččem akkenni akermus deg lferɣ, ay. Aḥeqq Rebbi, alamma teṭṭra-yawen ccɣel la plateforme-nni n Leqṣer. Ataya. Yaw, meilleur akermus d akermus i twertiran. Zzit waḥid ukermus. Tika a leḥbab, tika. Tɣur kan, til, til. Til a leḥbab, til. D akermus, a Rebbi n baba-twen. Vive akermus. Vive la Kabylie, vive, vive tamurt taqbaylit. Atta qerṭila, ta qqaren-as taqerṭilt. Atta, ta d acu-tt? D taqerṭilt. Akermus, akermus. Ad s-iniɣ i Massi, i Massi, tanemmirt-ik f utrikun ay a Massi. Aɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Sita a Massi, tettsalayt-iyi taqerṭilt ukermus. Ataya ukermus n Leqbayel. Lmuhim, tiya, vive la Kabylie, vive Twertiran. Nɛel bu yak i ikerhen akk tamurt taqbaylit. Yak i yebɣan ad isseɣlin tamurt taqbaylit, jamais ad teɣli. Awi-tt ɣer ɣur-i. Ataya ukermus, vive la Kabylie.